La ngamanina asebenza ngokuloba elwandle wambi kuwo waneminyaka engapha ku-59 baphila ngokusebenzisa isakhono sabo semveli ukuba banywile elwandle. Ukuntyula ngaphantsi kolwandle sele kuyimpilo kubo. Bazingela ukutya kwaselwandle khona ukuze balwisane nendlala badala amathuba emisebenzi. Uqoqosho lwaselwandle luthathwa njengenamandla ukuvula amathuba ezoshishino, kodwa nangona kunjalo kula amanina umngeni omkhulu kungabikho kwezixhobo zokungena elwandle kuquka izikhitshana zokuloba nokungabikho kwemarike. Njengoba ndifake le glasi ukuqhawuka kwayo funeke ndiyazi uba ndizofuna icebiso nakoomama bandikhangelele izinto neentambo zehlangu kubotshwe ndityiwe inunu yolwandle. Andinagloves, andinanto zakunxiba, ndinxiba iibhulukhwe zam. uLuzukile Mathe uneminyaka ama-59 unamava ukuntyula elungela konke ukutya kwaselwandle. Uthi ke noko ngoku umzimba wakhe sele uyekelela ngenxa yobudala. Yo, hayi lide kakhulu ixesha ndisenza le nto. Ndaqala ndina-16 years ukwenza le nto. Ngenjongo zoba ndifuna ukuncedisa umama wehlupheka engakho apha thatha khona naye emfila olu lwandle kuze akhulise thina. La manina angabaluba selwandle athi afuna uncedo olukhawulezileyo khona ukuze angene kwimarike. Ufumanisa uba aba mama baziintloko zamakhaya, kuxhonyekekwe kubo ukuba makulalwe kutyiwe. Yiloo nto ke singumasipala sinqwenelayo into yoba eli phupha lehaba malenzeke ngokusenyanisweni ukwenzela into yokuba ezi zinto zingabuyi zize ePort St Johns zize ezitotini sezithengiswa ngemali enkulu. Abantu abaninzi bakholelwa ukuba nje urhulumente angazitsho zitshone ekuncediseni amanina kwezolobo angakwazi ukuba angene kwimarike embaxa. Ndinkululeko Nyembezi, ePort St Johns.